Merhabalar. Doğaüstü güçlere inanıyor musunuz? Mesela ruhlara. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, benim Tanrı inancım bile yok. Yani ben aslında hiçbir şeye inanmıyorum. Hani böyle ruhlarla, psişik güçlerle arada böyle iletişim kuran insanlar var ya, böyle milleti kandırıyorlar bence. Bence yani bu insanlar videomu izliyorlarsa şimdi dislike atacaklar. Bence bu insanlar şarlatan, yalancı. Ben neden ruhlara inanıyorum? Şu yüzden karma diye bir felsefe var ya. Hani diyorlar ki sen bu dünyada kötülük yaptıysan bu dünyada da e, yine kötülükler gelecek seni bulacak. Ya da reenkarnasyona da inananlar var. Yeniden doğduğunda çok sevilmeyen bir canlı olacaksın diyorlar. Ya da öldükten sonra yaşamaya inananlar, öldükten sonra da cezalandırılacaksın diyorlar. Bu karma felsefesi, ettiğini bulma. Bu dünyada bulmasan da öbür dünyada bulma gibi bir felsefe, yanılmıyorsam. Ben neden ruhlara inanıyorum diyorum. Şöyle bir iki olay başıma geldi. Ama bunlar da tabii çok güçlü göstergeler değildi ruhlara inanmak için. Yani o inancım bile biraz epey bir sallantıda, ama yine de bahsetmek isterim. Biz bir ev alıyorduk. O ev çatı katıydı ve babam da dedi ki bu ev hani babama miras yoluyla babaannemden kalan parayla alınacak bir evdi. Babaannem de diyordu ki oğlum bak, bu dükkanlar, hepinize 3 çocuğu vardı. Üçünüze de ev aldıracak yani. Hani şimdi eviniz varmış yokmuş öyle düşünmeyin. İleride bu dükkanlar satılınca her birinize, her bir çocuğuna da birer ev kalacak diyordu. Neyse dükkanlar epey bir süre satılmadı. Satmadılar babamlar ve kardeşleri. Bir günde satılınca bu dükkanlar, gelen parayla ev alalım dedik. Baktık alabiliyoruz gerçekten. Babaannem doğru söylemiş zamanında dedik. Babaannemin vefatından da bayağı bir zaman geçtikten sonra satmıştık dükkanları. Dedik babaanne doğru söylüyormuş ya, bak hep böyle söylüyordu dedik, hani dükkanlara ev aldıracak falan. Neyse bir ev için anlaştık. Sonra da evden böyle bir soğuduk. Çatı kat dedik. Evin masrafı çok dedik. Tamam ucuz alıyoruz ama keşke çatı kat almasaydık. Akan yeri de vardı dedik. Şeyle de anlaşırken emlakçıyla demiştik ki bakın bu fiyata anlaştık ama başka bir borç çıkarsa, evin herhangi bir borcu çıkarsa ve ev sahibi de ödemeyeceğim, bu borç alana ait derse biz kaporamızı geri alırız sizden, evi de almayız, tamam mı dedik emlakçıya. Emlakçı tabii dedi, bu evin hiçbir borcu yok ama dedi herhangi bir borcu çıkar da o borcu kapatmazsa satıcı, almayın, tamam ben de kaporanızı iade edeceğim dedi emlakçı. Babam da işte gittik o gün, evi almak üzere artık ev sahibiyle buluşacağız. Biz evi beğendik demiştik, kaporayı falan vermiştik emlakçıya. Babam da diyor babaanne diyor, rahmetli diyor, evi almamı istemiyor diyor. Bak diyor bu işe taş koyacak. Çünkü diyor bu evi ben almaktan vazgeçtim, soğudum. Annem de bana diyor hani öldükten sonra bile izliyor beni, destek olacak dedi. Gerçekten öyle oldu. Evin 2.000 lira borcu çıktı apartman yönetimine. Apartman tadilat görmüş. Kanalizasyon sistemleri falan değişmiş komple. Yukarıdan aşağı, sağdan sola. Ama 2.000 lira borcunu eski ev sahibi ödememiş. Ve bize de dedi ki ben ödemeyeceğim bunu dedi. Ben dedi yönetimle inatlaştım dedi. Ben ödemeyeceğim bunu dedi. O zaman dedik evin parasını, bedelini 2.000 lira düş. Yok dedi. O zaman dedik almayacağız. Çünkü biz emlakçıyla da konuştuk. Evin herhangi bir borcu varsa almayacağız dedik. Yok dedi kardeşim, ödemiyorsanız dedi 2.000 lirayı almayın o zaman yani evi dedi. Tamam almadık. Kaporamızı da geri aldık emlakçıdan. Yani bu babaannemle ilgisi var mıydı? Yoksa babam böyle sürekli kötü sinyal mi gönderdi evrene, bilemiyorum. Ama dedemin bize aldığı bir saat vardı, duvar saati. O duvar saati kaç defa dedemin ölüm yıl dönümünde durdu. Yani inanılmaz bir şey. Hani tam dedemin öldüğü saatte durmadı herhalde ama tam dedemin ölüm yıl dönümünde bir bakıyorduk yine saat durmuş. Pili bitmiş. Pil bitiyor. Yani buna ne demeli yani? Bilemiyorum. Bir de şuna inanıyorum.
şuna inanıyorum. Mesela bir kişinin annesi babası çok seviyordu. Çoğu anne baba çocuğunu çok sever değil mi? Çoğu. Ve öldükten sonra çocuğunu yine gözetliyor olabilirler. Bunu özellikle kötü insanlar dinlesin. Annesi babası ölmüş insanlara kötülük yapmayın. Neden? Çünkü eğer ki bu ruhlar halen izlemeye devam ediyorsa, çocuğunu takip ediyorsa, sizin hareketi de yapayım. Sizin bence söyleyemiyorum ama mahveder yani. Ben böyle şeylerden korkuyorum. Yani izliyordur diyorum yani. Annesi babası ölmüş olsa da diyorum o kişinin hakkını yemeyeceksiniz yani. Güvenini sarsmayacaksınız. Yani nasıl ki annesi babası yaşıyorken de yapmayın yani. Ama böyle ölülerden de yani ruhlardan da korkun arkadaşlar. Çünkü her an her yerde size her zararı verebilirler. Eğer ki e, siz de inanıyorsanız bu dediğime beğene basabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Görüşmek üzere.